วัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le nawˬ hui geh awˬ. Ngaˬ geh tawˇ k'o gawˬ e cawˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ hpehˇ keu la lawˬ le ngaˬ geh awˬ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve, Oˇ, ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ cawˬ le a, ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ mawˬ haw jaˇ k'oˆ leh le, โทรศัพท์ te leh hto laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le teˇ kaꞈ k'e teˇ kaꞈ maˇ k'e law mehˍ le. A hpeu saˍ sai teˇ a hpeu teˇ chi a kaꞈ le teˇ ceuˬ awˬ laˬ k'o teˇ ceuˬ awˬ maˇ laˬ law le. Aˉ meh haˉ k'o choˬ kaꞈ maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ paˉ teˇ ceuˬ awˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ k'o oˇ paˉ awˬ le. Yaꞈ puiˉ k'o ngaˬ geh teˇ ceuˬ laˬ leh awˬ hawˉ teˇ ceuˬ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ ceˇ le. A loˬ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ teˇ puiˉ jaˇ le, teˇ kaꞈ laˬ teˇ kaꞈ maˇ laˬ le. Kaˇ daꞈ leh a, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ leh a. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, Messenger hpawˇ taˇ te loꞈ la heꞈ mehˍ le, maˇ haꞈ laˇ heꞈ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le Messenger hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyiˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. A lo awˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ-e awˬ hkawˇ g'awˇ lawˉ laˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˬ-e kaꞈ tcuhˍ hkawˇ g'awˇ lawˉ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Oˇ YouTube hpawˇ kaꞈ 82 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. 85 g'aˇ law mehˍ le, กดถูกใจ กดไลค์ te laˇ ve kaꞈ 11 g'aˇ gaˬ-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve nyi ma shiˍ leh le. Haꞈ pehnˇ ve chaw k'ehˬ jaˇ ve k'oˆ ma iˉ kaˆ laˇ chi g'uiˬ ceh kaꞈ le maˇ daw mehˍ le. Oˇ, na bon lawˬ kawꞈ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ comment laˇ ve law le. มาแล้วครับ ceˇ laˬ-oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, awˬ ha cehˬ daꞈ laˇ le hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le, awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Muiˬ keu suhˍ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ le muiˬ keu suhˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, law haꞈ yuˬ-a ve yoˬ le muiˬ keu suhˍ ehˉ le. Muiˬ keu suhˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, laiˉ g'aˇ taˆ la-oˬ law le. 84 comment 19 chehˇ g'a ga chehˇ laˇ-oˬ law mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ. Nyi ma suhˍ ehˉ maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suh ve ehˉ teˇ hpaˍ le kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ muiˬ keu suhˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, muiˬ keu suhˍ le, muiˬ keu suhˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, law na ve ceˇ chaˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ชัดเจนครับ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. 366 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, Facebook fan page hpawˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh-oˬ. Le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ naˍ laˬ naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ nyi le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˇ laˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve shawˍ ve mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shawˍ ve mehˍ le, yoˬ laˇ. Yuˬ veu laˇ leh teˇ geh le, maˇ laˬ ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ le. A mehˉ k'o maˇ laˬ le, a mehˉ haw ve cawˬ maˇ heˆ maˇ laˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'aw maˇ daꞈ k'ai mehˍ le. Maˇ zuhꞈ e sheˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ na k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ maˇ na k'o lehˬ teˇ poˬ awˬ maˇ g'a caˇ ve hk'e yoˬ ceˇ. A yaˍ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ awˬ le naˍ, maˇ g'a g'uiˬ sheˍ ve law k'o haˉ lawꞈ teˇ geh g'uiˬ laˆ mehˍ le ngaˬ geh awˬ le. Le, teˇ geh g'uiˬ laˆ mehˍ le. Maˇ g'a g'uiˬ sheˍ ve law k'o le g'uiˬ laˆ mehˍ le teˇ geh. Oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve hk'a dehꞈ mawˇ nyi leh pawˇ feu laˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ mawˇ nyi paˍ maˇ heˆ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, hk'a dehꞈ mawˇ nyi a leh pawˇ feu laˆ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve ceˇ le. Hoꞈ hkiˬ le maiˍ hpawˇ shehˆ naˍ liꞈ hk'e htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ laˇ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ sheh htaˇ 5 naˍ liꞈ 6 naˍ liꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ laˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ gawˬ lehˬ cawˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ nehˆ lehˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui law daꞈ haˍ le chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ hkui law daꞈ a sheˍ mehˍ. Dawˇ haˍ ve, bon kaꞈ lawˬ maˇ taˍ-oˬ le. Maˇ lawˬ taˍ mehˆ bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ cehˬ te keu aˉ ve k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ le peuˬ laˇ ve ngaˇ nyi hpeuꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ la ve chi kaꞈ le. Coˬ le heh hk'aw, iˉ shiˍ cehˬ ti keu chehˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ haˉ ca haiˉ leh le, iˉ shiˍ cehˬ ti chehˇ leh le maˇ g'a tawˆ la ve le teˇ neꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ le coˇ heh hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ aˉ po k'o hk'aw le, aˉ hpeꞈ teˇ hkeh le, aˉ hpeꞈ teˇ hkeh laˇ, va dehˇ k'oꞈ yuˬ leh aˉ hpeꞈ teˇ hkeh te a ve le ngaˬ e le. Aˉ hpeꞈ te a ve teˇ hpaˍ video te leh maˍ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh, aˉ loˉ nawˬ aˉ hpeꞈ te a ve meuꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Laˬ awˬ mehˍ le ngaˬ geh awˬ heh hk'aw kanˉ g'a te la le, aˉ hpeꞈ lehˬ te lehˉ laˇ g'a ve yoˬ le. Hpeh jaˇ mehˍ le hk'e te leh le. Hpeh jaˇ mehˍ. USA YouTube Laˇ huˍ k'oˆ leh le, a viˉ paˍ caꞈ g'uˉ k'oˆ leh le. Oˬ, a naˉ paˍ nyi ma haˍ ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve buddy htaꞈ nyi ma haˍ ve ceˇ le. สวัสดีครับ mehˍ le. Buddy laˬ awˬ le oˉ k'oˍ kaꞈ nyi laˇ leh le. Teˇ pawˆ saˍ caꞈ hkaˇ bon kaꞈ le, g'a jehˇ g'a la-oˬ ve naˉ le yawˇ kaꞈ le. A lo yawˇ te tehˬ te na yoˬ mehˍ le, iˉ suhˍ cehˬ ti ve le. G'a caˇ tuˬ k'o chi teˇ pawˆ yoˬ hehˉ le saˍ caꞈ hkaˇ bon. Yaꞈ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˉ hkiˇ hpawˇ, a lo Messenger liꞈ bvuhꞈ feu laˇ k'oˆ ma ngaˬ hk'awꞈ piˇ maˇ taˇ heꞈ leh le. Teˇ hkui gaˬ leh โทรศัพท์ te laˇ law. Saˍ laꞈ ma-oˬ, htiˇ yuˬ a ciˉ feu a laˇ maˇ moˍ suhˍ feu laˇ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ g'a caˇ tuˬ hk'e yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ lawˇ yaˇ kaꞈ hk'a cawehˇ haˍ g'awˇ leh k'o yoˬ, tcuh caꞈ a shuˍ feu laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ moˍ maˇ moˍ k'o teˇ g'aˇ shuˍ feu laˇ leh a suhˉ teˇ suhˉ a ma feu laˇ naˉ nawˬ k'o. A suhˉ teˇ suhˉ a kawˇ suhˍ. A kawˇ suhˍ leh a ma le. A kawˇ suhˍ leh liˇ ci suhˍ. Oˬ, hk'e k'o shawˉ maˇ moˍ suhˍ k'awꞈ feu laˇ k'o, gaˬ la tuˬ yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le g'a caˇ awˬ lawn le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, ngaˬ hui nyi g'a htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a naˉ maˇ chiˇ baˬ laˇ leh awˬ hk'e, awˬ hk'oˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ feu caˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ ha k'aˉ ha pehˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui caˍ laˇ taw laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ teˇ pun caˍ laˇ k'o, awˬ chi pun awˬ ha pun k'awꞈ g'a piˇ le. Meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kaꞈ naˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ hk'a leh chehˇ sha cawˬ sha piˇ naˉ nyi le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ chehˇ teˇ chehˇ sha mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ a naˆ tawˆ hpehꞈ awˬ lawn le. Heh ngeuˇ muiˬ caˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ ngaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ laˇ ve le, ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la leh g'a caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ nawˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yawˇ k'oˆ leh Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te paˍ kanˉ te ma leh feu caˍ laˇ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Lehꞈ feu te caˍ laˇ, lehꞈ feu te caˇ chehˇ ve ceˇ le. Caˍ laˇ gaˇ caꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e kaꞈ, k'ai maˇ gaˬ naˉ le. Caˇ gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ teˇ pawˆ e. Naˍ maˇ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le. A lo, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ yeˬ mehˍ le, chi teˇ hkui chaw k'ai tuˬ ve kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ. Heh hk'aw ceh k'ai ve kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ hk'e k'o, teˇ pawˆ k'o mawˬ htawꞈ g'a tcuhˉ k'ai tuˬ ve heh hk'aw teˇ shiˉ hk'awꞈ nyi htaˇ le ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ ehˉ nehˉ, nawˬ mehˬ ciˉ hk'aˆ meuˇ naꞈ awˬ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ mawˇ heuˆ ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ kuˬ laˇ ve mehˬ, nawˬ kaꞈ kuˬ laˇ ve. Hk'a leh te leh, nawˬ teˇ ca hk'a gaˬ laꞈ k'oˆ laˇ ve hpiˇ seꞈ te caˍ laˇ k'oˆ ve hk'e kaꞈ, maˇ g'a laˬ ve lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yawˇ a teˇ k'o yawˇ k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ laˬ maˇ gaˬ hehˉ, chi nyi tcuhˉ kanˉ kiˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ cehˬ te chehˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o, maˇ gaˬ la ve kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ naˉ te hk'a, g'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ pawˆ teˇ k'o, miˇ ma awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ naˉ le teˇ pawˆ teˇ leh, hk'e kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve chaw teˇ co yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Kuˬ laˇ paˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a gaˬ la kaꞈ, nyi ma taˆ i mehˍ le. Laˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, saˍ caˍ hkaˇ bon kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ lehˬ shiˍ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yoˬ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le laiˉ haˉ kaꞈ maˇ g'a te laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ haˉ meh nyi suhˉ gaˬ awˬ ceˇ shu k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi te leh awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ chehˇ ve รายการ chi ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ce le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ a ve maˇ heˆ สองอาทิตย์แล้ว ceˇ nawˬ maˇ laˬ ve chu nyi. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Shu hk'a dehꞈ tawˆ a ve law mehˍ. Hk'a lehˬ g'aꞈ nyi a ve law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. A hk'e le, a hk'e le, a yiˇ maˇ te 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 leh awˬ hk'e nyi chehˇ mehˍ law hk'a lehˬ, a yiˇ te leh nyi laˇ chehˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui k'awꞈ maˇ chehˇ sha, teˇ hkui k'awꞈ hehˉ tehꞈ laˇ ve law k'oˆ ma, chi kanˉ te jaˇ leh le hk'e k'o, suh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le saˍ caˍ hkaˇ bon a. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page naˉ le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ lo naˉ, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ le hk'aˬ hpawˇ shaˍ hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ hpawˇ na leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le maˇ g'a กดถูกใจ maˇ g'a กดติดตาม heꞈ ve law k'o le, g'a ga กดติดตาม laˇ le. Leh YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le maˇ g'a follow heꞈ ve law k'o le subscribe teˇ hpaˍ le maˇ g'a te laˇ heꞈ ve law k'o, duˬ lo k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e hiˆ a laˇ le. กดถูกใจ te ve chaw nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ถูกใจ ve hk'e k'o hk'e, cuˇ lo k'oꞈ ehˉ teˇ hpawˇ le le kaꞈ nyi a le teˇ pawˆ teˇ nyiˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Cuˇ lo k'oꞈ ehˉ teˇ hk'e nyi a la k'o teˇ pawˆ le le ngaˬ nyi a คลิป teˇ g'uiˬ keu ve maˇ k'oˆ le ถ่ายทอดสด te maˇ k'oˆ naˉ tawˆ la ve nawˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Cuˇ lo k'oꞈ ehˉ hiˆ a la k'o le awˬ hkawˇ tawˆ a laˇ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ a laˇ ve naˉ le nawˬ hui geh awˬ kaꞈ le gaˬ la ve naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o saˍ caˍ hkaˇ bon yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi le hkawꞈ ha pa juˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi mehˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hkawꞈ ha pa, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi, hkawꞈ ha pa. Awˬ nyi cawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceh hpehꞈ ve le. Hk'e te leh le, awˬ nyi ceh tiˉ hawˍ daꞈ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ taˍ ve hk'a suh, yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ laˇ hk'awꞈ. Yaꞈ nyi chi awˬ le daꞈ ve awˬ nyi yoˬ le. Awˬ ceh, awˬ ceh law mehˍ le. Daꞈ ve awˬ nyi yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ ku hpehꞈ ve law le, awˬ ku. Awˬ ku k'oˆ ve awˬ ceh k'o naˉ hk'a shuˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi le, laˇ nyi laˇ hk'awꞈ naˉ, hkawꞈ ha pa hkawꞈ nyi cawˇ ve naˉ le, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ. Hk'e k'o le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o le, saꞈ ca hkaˇ bon a, hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ leh, choˬ paˉ uˉ paˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ toˉ k'o laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le, teˇ law peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma le, naˬ heꞈ mehˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le peuˬ aˉ k'o, a naˬ โควิด kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ daꞈ la hpawˇ chehˇ-oˬ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ ve le, mawꞈ k'aw huˆ tuˬ ve hpeuꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ, maˇ keu kaꞈ hpehꞈ-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ keu maˇ hpehꞈ heˆ laˇ, maˇ heˆ leh le hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ chi ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ naˬ beuˬ le, mawꞈ htaꞈ te leh le chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le, teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve naˍ manˇ ceˇ le, naˍ manˇ le, taˆ laˇ yaꞈ laˇ a ma taˆ naˍ a ma yaꞈ naˍ le, teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ la leh na tuˬ yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le, peuˬ laˬ taˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpu awˬ hkuiˉ peuˬ naˉ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo taˍ ve le, awˬ hk'ehꞈ nehˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma taˍ k'ai tuˬ ve le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ g'a taˆ tuˬ naˍ mehˆ leh neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ g'a taˆ tuˬ naˍ le, teˇ hkui k'awꞈ la leh teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Kanˉ ga caˇ ve kaꞈ g'aˇ hpu maˇ taˆ k'o, saꞈ ca hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le, caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e le, caˇ tuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le, hpu teˇ ha baꞈ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ bvuhˬ maˇ g'a law mehˍ le, teˇ hk'e te la k'o hk'aˆ ve le, aˬ ma kaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ k'o awˬ hk'aˇ suh taˆ k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saꞈ ca hkaˇ bon, mvuhˇ cha htaꞈ kaꞈ loˍ ve, mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ laˬ kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Oˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ yeˬ tiˉ laˬ jaˇ la k'o iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ suh le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ cha tiˉ k'awꞈ chiˆ k'o, maˇ k'awꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e k'o k'awꞈ haw jaˇ, haw suh ve yoˬ. Maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ maˇ k'oˆ le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ mvuhˇ cha g'euˆ htaꞈ kaꞈ loˍ leh le mvuhˇ yeˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chi htaꞈ pa taw le teˇ haˉ le le awˬ lawn peuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ hkuiˉ puiˍ naˉ loˍ ve naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw awˬ lawn le, yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn peuˬ hto tzuhˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ le ha lehˬ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Suhˉ pawˍ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi le, hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ceˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ naˉ le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le, awˬ tan kiˍ k'oˆ ve hpawˇ loꞈ la ve ceˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a le. Hk'e te k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ loꞈ la ve naˉ le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman le, kuˉ hteꞈ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le, hk'a gaˬ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ le, teˇ meˆ te leh nyiˇ meˆ hk'e le g'uiˬ baˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ a le saꞈ ca hkaˇ bon a, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ la k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi le, chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi kaꞈ le hk'a biˇ maˇ laˬ laˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ nyi nyi shaˍ le awˬ hawˉ hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon a. Htaiˇ miˬ hawˉ teˇ taw k'o hk'e 100 ve 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, chi hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw, Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le 100 ve 40 เปอร์เซ็นต์ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Kuˉ hteꞈ te leh awˬ paˇ awˬ hkui law k'o 100 ve 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw 30% hk'e te leh, Htaiˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh awˬ hk'e awˬ na hpawˇ le 40% hk'e cawˬ ve yoˬ ce le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% hk'e cawˬ taˍ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o 40% cawˬ taˍ ve chi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le na le. Hk'e k'o teˇ ha ve 40% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve awˬ te lehˬ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ce, เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง le, อุตรดิตถ์ แพร่ ตาก le, กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ce. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ shaꞈ chi hk'a bon awˬ ti awˬ ti ce laˬ ve law k'oˆ ma, teˇ hpawˇ laˬ teˇ hpawˇ maˇ laˬ awˬ ceˬ awˬ ceˬ ce laˬ ve law le. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ ve kaꞈ chaw paˇ paˇ maˇ laˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ teˇ ha ve 40% ce tiˉ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ ha ve 100% laˬ k'oˆ laˇ k'o teˇ kaˬ le le laˬ ve k'o ce na. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw maˇ laˬ law k'o hk'e, shu geh ca caweh ve naˉ ngaˬ hui awˬ hk'e 60% hpawˇ maˇ laˬ hpawˇ ca caweh ve naˉ le. Hk'e k'o a sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve le, Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ percent cawˬ mawˬ le k'oˆ laˇ ve le. Ceˇ haiˇ hpawˇ caˇ laˇ maˇ geh a law le, 40% awˬ hk'aw lo le hk'e te leh, Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a sheh htaˇ le awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ feu laˇ ve a, ห้วยขี้เหล็ก maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. A sheh shehˆ naˍ riˍ htaˇ le Ceˇ haiˇ yoˬ le, mehˍ suiˉ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a meh haˉ mvuhˇ hk'aw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law shaꞈ chi hk'a bon. Nyi aˉ geh k'o mvuhˇ tawˍ tawˍ a leh mvuhˇ teˇ poꞈ bai te a leh le mvuhˇ hawˬ fuˍ ehˍ te a leh maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ teˇ k'o laˬ oˬ le chaw kaꞈ teˇ taw le. Laˬ teˇ k'o laˬ maˇ laˬ maˇ jaˇ ve ceh le. Laˬ maˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ maw ve teˇ suhˍ lonˉ chu chu hkuˬ hkaoˍ te a leh tuˬ ve le oˇ hk'e te a leh le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ceh laˬ law le, mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ taw k'o maˇ k'awꞈ laˬ law shaꞈ chi hk'a bon. Naˉ, teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ laˬ hk'e k'ai a paˇ le. A heˆ le naˍ maˇ suhˍ le. Le mvuhˇ yeˬ le maˇ heˆ law le shu yeˬ miˉ hoˆ ve law le. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le awˬ ti awˬ ti ceh laˬ ve law le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ loˍ ve le shaꞈ chi hk'a bon a. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ law k'o mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha loˍ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ loˍ ve mvuhˇ cha kaꞈ loˍ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Mvuhˇ tawˆ maˇ ve mvuhˇ cha chiˆ jaˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui mawˇ te ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ sheˍ ve naˉ le hpehꞈ haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o a teˇ ceuˬ le le kaꞈ kuiˬ lawˬ cawˇ lawˬ ehˍ te cawˇ law ma le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, caˇ poˍ caˇ leuˉ k'o venˇbaˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o laˬ poˍ laˬ leuˉ law k'o le, tuꞈ la k'oˆ ve naˉ. Laˬ poˍ laˬ leuˉ law k'o kaꞈ tuꞈ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ daꞈ le. Mvuhˇ haw shaˉ cawˬ ve awˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw kaꞈ hehnˇ jaˇ law k'o maˇ k'awꞈ daꞈ le. A ma kaꞈ hk'a shuˍ ve law le. Yoˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ ve htaꞈ loˍ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ yoˬ le, hk'a shuˍ yoˬ le shaꞈ chi hk'a bon a. Le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le, a naˍ โควิด htaꞈ kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le chi kaꞈ maˇ g'a hto piˇ ve mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yoˬ le, hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi le, hkawꞈ ha pa naˉ le shaꞈ chi hk'a bon a. A ciˉ รายงาน piˇ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve leuˉ leh kaꞈ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ yawˇ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ le yaꞈ nyi caˇ laˇ tawˆ ve hk'a shuˍ yoˬ leh teˇ geh nyi k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo le 2162 g'aˇ. Yawˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Suhˉ htaˇ kehˉ le yawˇ jaˇ awˬ lawn hk'e k'o 2162 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ hk'a peu-eˬ le January ha pa te leh awˬ hk'e June ha pa hk'a gaˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ gaˬ la ve chaw 2,245,520 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw gu na-e g'a ve 4879 g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi law k'o awˬ hk'e chaw suhˉ hpehꞈ ve awˬ 2000 hpaˆ, yaꞈ hk'aˇ gu na-e g'a ve awˬ 4000 hpaˆ. K'oˆ laˇ law k'o gu na-e hpawˇ a ciˉ maˇ lawˬ law awˬ hk'aˇ daꞈ la chehˇ awˬ lawn k'o gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ 27 g'aˇ cawˬ e law mehˍ le. Maˇ sheˍ ve yoˬ le. 20 hpaˆ awˬ hk'oˆ taˆ laˇ k'o maˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui kaꞈ taˇ ca htaꞈ pehˆ sheˍ le a taˍ htaꞈ, a naˍ chi htaꞈ naˉ โควิด naˍ beuˬ lonˉ chi htaꞈ taˇ ca htaꞈ pehˆ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a pawˇ kanˉ cawˇ ve le. Maˇ pehˉ daꞈ k'ai tuˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ nehˉ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ g'a faˍ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e le daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ ve le, a naˍ โควิด 19 awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ le pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ laˇ kaꞈ yawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la chehˇ oˬ. Hk'e k'o le, a naˍ โควิด htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve suhˍ awˬ bon hk'aw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, suhˍ ha pa ve law k'o le a naˍ โควิด chi lehˬ le, neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve a naˍ teˇ a naˍ ceh hpehꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le a ciˉ loꞈ la ve vaiˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ceˇ le. Neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ mvuh mvuh ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ jaw ve hk'e tawˇ pa law k'o awˬ hk'e, oˉ k'oˍ naˍ ve, tcuhˍ yehˇ naˍ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui a law k'o awˬ hk'e, puiˉ caˇ k'aw cheꞈ leh puiˉ caˇ k'aw a naˍ hpehꞈ ve oˇ hk'e le, oˇ hk'e le ve a naˍ k'awꞈ shawˍ tuˬ ve law le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˉ. Oˇ hk'e ve k'o chehˇ ve yoˬ le. A naˍ chi ve kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ a naˍ tehꞈ shawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ maˇ oˬ laˇ le chi ve htaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ lawꞈ aw laˇ le, mawˇ saˍ laˍ g'uˬ lawꞈ aw laˇ, kanˉ te paˍ lawꞈ aw laˇ le. Hk'e te leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui naˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo a naˍ chaw shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le taˆ taˆ yawˇ yawˇ teˇ paˉ le teˇ kaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ kuiˬ awˬ te gu hehˇ g'a oˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ leh gu hehˇ g'a peuˬ law k'o le a naˍ chi lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve a naˍ hk'e ceh shawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le mawꞈ k'aw hpa maˇ beh kaꞈ hpehꞈ oˬ laˇ k'oˆ leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mawꞈ k'aw hpa g'a beh a sheˍ le maˇ g'a beh oˬ, taˇ beh joꞈ tehꞈ k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ la sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˉ ve teˇ ha pa htaˇ law k'o le mawˇ ภูเก็ต hpawˇ te a nyi ve ceˇ shaˍ ca hk'a bon yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ beh ve naˉ le. Naˆ kaꞈ a naˍ meh k'awꞈ keu a sheˍ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o a naˍ chi kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le. A naˍ โควิด chi naˍ maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve ลองโควิด k'oˆ ve cawˬ maˇ ve law ceˇ. A naˍ โควิด hpehꞈ ve haꞈ shaˉ leh na oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh le k'awꞈ naˍ tawˆ la ve maˇ chehˇ sha ve laiˉ ceuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shuꞈ shaꞈ ve naˉ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˉ tawˆ tzuhˆ ve ceˇ tzuhˆ ve ceˇ shaˍ ca hk'a bon, teˇ hpaˍ law k'o le tcuhˍ ve ceˇ maˇ na na k'ai ve ceˇ hk'ehˆ hk'ehˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hk'awꞈ hk'aw naˍ ve ceˇ. Nawˬ tcuhˍ ve k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ tcuhˍ gaˇ k'oˆ nyi. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve le dawˇ maˇ ve shu aꞈ naꞈ uˉ maˇ te gaˇ ve โรคซึมเศร้า k'oˆ ve le nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai law ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด chi kaꞈ le hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ naˍ jaˇ le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh naˍ ve yoˬ le. Naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma haꞈ shaˉ leh na oˬ k'oˆ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o, maˇ jaˇ sheˍ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ leh neˇ hui awˬ to a naˍ chi maˇ g'a pehˉ veu laˇ tuˬ ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw hpa beh ve chi kaꞈ le a naˍ โควิด htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ shaˍ ca hk'a bon le. Mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˆ kaꞈ a naˍ ma keu ve naˉ le. Hk'e k'o daꞈ la hkehˇ la awˬ k'oˆ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma chaw neˇ hui geh awˬ chehˇ a heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hui yawˇ geh awˬ g'a chehˇ k'ai ve naˉ, a naˍ โควิด chi loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ naˉ heuˆ la jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ paiˍ ve htaꞈ pa taw tu maˇ gaˬ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te cawˬ tu piˇ kaꞈ cawˬ tu maˇ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o le, kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la leh, kanˉ te caˇ k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve law. โควิด awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpu ca g'a ve naˉ le, k'awꞈ daꞈ la ve kaꞈ teˇ hpawˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ mehˍ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ hpawˇ ve le. Nawˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le, taˍ chi liˇ cuˬ leh awˬ meh sehˉ cuˬ ngaˬ hui Htaiˇ paˇ tawˇ k'o hpaw tuˬ gu hehˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ paˇ maˇ hpaw la ceˇ le. Chi kaꞈ hk'e k'o chi ve kaꞈ le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ jaˇ le saˍ taˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ paˇ tawˇ k'o hpaw tuˬ teˇ yaꞈ le le gu hehˇ peuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ paˇ maˇ hpaw la le. Yehˬ miˉ chaw nyiˇ paˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ paˉ maˇ hpaw la k'o chaw paˉ awˬ ve oˇ paˇ loꞈ e maˇ gaˬ, oˇ paˇ awˬ ve chaw paˉ loꞈ la maˇ gaˬ naˉ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve k'o hk'e, chaw paˇ ve maˇ hpaw leh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a paˇ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ taˇ k'oˆ ve chaw paˇ awˬ ve awˬ gu hehˇ peuˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn kaꞈ le laiˉ law cawˬ ve yoˬ le, neˇ hui shiˍ maˇ peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw g'uiˬ kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui leh hpaw laˇ htaiˇ le neˇ hui oˇ hk'e htaiˇ le te toˇ gaˬ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ mawˬ jaˇ-oˬ ceˇ. A naˍ โควิด chi le teˇ nyiˇ hk'awꞈ loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, naˉ le, ca guˇ e gaˇ ve, ca hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le miˬ tcuhˉ maˇ hpaw heꞈ ceˇ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ca geuˆ nyi gaˇ ve yoˬ. Maˇ geuˆ mawˬ leh le. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw ve chaw le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loˍ leh geuˆ la ve chaw teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ ceˇ k'oˆ maˇ shaˍ ceˇ hk'aw, chaw geuˆ la maˇ laˇ la k'o hk'e, เศรษฐกิจ le taˇ kaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ la ve, chaw geuˆ la ve, shu geuˆ la ve chaw hpu ca yuˬ k'oˍ la ve k'o le, oˇ hk'e ve. Hk'e k'o taˇ kaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la chehˇ awˬ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi law k'o hk'e, naˍ baꞈ 10 hk'e chehˇ lo mehˍ le. Le, ธุรกิจ te tuˬ le taˇ kaꞈ hk'aˇ hpawˇ daꞈ ve naˉ le naˍ baꞈ 10 awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve k'oˆ ve naˉ le. Le, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yonˍ g'a ve law k'o kaꞈ le naˍ baꞈ 1 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le, yonˍ g'a ve naˉ le mvuhˇmiˬ naˉ le. Hk'e k'o guiˇ tuˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o naˍ baꞈ 4 chehˇ a ve ceˇ shaˍ ceˇ hk'a k'o, guiˇ tuˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ naˉ le. Hk'e k'o aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu laˬ gaˇ jaˇ ve law k'o naˍ baꞈ 1 ceˇ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ 6 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le. Awˬ k'oˆ laˇ law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi naˍ baꞈ geh caˇ laˇ geh la le caˇ tuˬ awˬ chiˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด hpawˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le shaˍ ceˇ hk'a k'o, a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ faˍ ve hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ baꞈ 4 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ daꞈ ve hpawˇ k'o naˉ. Chi ve hk'a peu-eˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o le naˍ baꞈ 4 naˍ baꞈ 5 chehˇ a ve ceˇ le chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ hawˇ a lo maˇ ca yawˇ law a meh aˉ kaꞈ shaˍ ceˇ hk'a k'o bawˇ suhˍ hta ve วอลเลย์บอล na, a lo cheuˬ jaˇ le. Awˬ liꞈ bawˇ dawˇ ve a meh aˉ nyi sha jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a nyi ngaˬ awˬ hk'e a tcuhˉ maˇ chehˇ sha leh awˬ hk'e zaꞈ leh awˬ hk'e teˇ hkui hpaw nyi leh oˇ cheuˬ jaˇ law le. Hehˆ paˍ ma kaꞈ g'aˇ law le a meh aˉ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o na yawˇ k'oˆ ve le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ a naˍ โควิด daꞈ la hpawˇ chehˇ awˬ k'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Le haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le maˇ hpehꞈ tcuh ve chi lehˬ le daꞈ jaˇ ve yoˬ naˉ le maˇ hpehꞈ tcuh ve lehˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ loꞈ e yoˬ le shaˍ ceˇ hk'a k'o le chi teˇ law lehˬ le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ ceˇ hk'a k'o yaꞈ nyi meh sa taˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Eˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi sa taˇ kaˇ ve chi awˬ hk'e naˍ manˇ awˬ lawn yoˬ le. Shawˉ naꞈ k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ ceˇ hk'a k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ moˍ le le taˆ ve law vaˬ. Teˇ moˍ le le taˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve kaꞈ cawˬ law. Shawˉ chi awˬ hk'e diesel hpawˇ teˇ baꞈ tehꞈ maˇ taˆ law le shawˉ diesel. Yawˇ ve mehˆ mehˍ le taˆ la ve teˇ baꞈ. Diesel taˆ la ve yaꞈ hk'aˇ maˇ yawˇ ve le. Bensin hpawˇ law k'o hk'e 40 sa taˇ 60 sa taˇ hk'e yawˇ law le. I pehꞈ haˉ k'o 40 sa taˇ yawˇ ve ceˇ, i 20 k'o 60 sa taˇ leh awˬ hk'e bensin 91 95 le แก๊สโซฮอล์ chi ve awˬ hk'e teˇ yanˇ ve 60 sa taˇ yawˇ ve ceˇ le. Yawˇ la ve kaꞈ cawˬ law le. Taˆ ve teˇ maˇ heˆ law le. Taˆ ve teˇ maˇ heˆ hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui รถกระบะ yehˇ ve chaw teˇ moˍ awˬ pon teˇ baꞈ taˆ laˇ k'o hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. 34 baꞈ 64 sa taˇ hpehꞈ law le. Hk'e k'o chi B10 B7 law k'o kaꞈ 34 baꞈ 64 sa taˇ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Chi lehˬ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Shaˍ ceˇ hk'a k'o le teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ puiˉ naˍ manˇ taˇ kuiˬ heˍ mehˍ lo kehˉ teˇ moˍ le shawˉ eˍ keu mehˍ le. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le 40 sa taˇ te leh 60 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law le. Hk'e k'o 91 95 k'o hk'e 60 sa taˇ yawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e i 20 60 sa taˇ, i pehꞈ haˉ law k'o hk'e 40 sa taˇ yawˇ ve le. A ciˉ k'awꞈ yawˇ la law le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ naꞈ 5 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ eˍ keu le. Yaꞈ hk'aˇ diesel teˇ moˍ law k'o naˉ yaꞈ puiˉ haˉ lo kaꞈ baꞈ law k'o haˆ ca keu aˉ mehˍ le. Diesel hk'e ve รถหกล้อ hk'e ve สี่ล้อ chi teˇ moˍ law k'o yaꞈ puiˉ haˉ ca keu aˉ loˬ le. Teˇ baꞈ taˆ mehˍ shawˉ k'o le. Shawˉ k'o teˇ baꞈ taˆ ve ceˇ hehnˇ ve mehˍ le teˇ baꞈ gaˬ laˇ k'o. 1 liˇ ve aꞈ teˇ baꞈ taˆ ve aꞈ sheh ngaˬ kaꞈ ca keu a nyi ve 65 liˇ hpaˆ keu dawˇ law. Dawˇ nyi le 65 liˇ k'o 65 baꞈ k'ai ve mehˍ le. 65 baꞈ. Yoˬ. Awˬ hpfuhˇ taˆ la ve aꞈ. Tawˇ pa law k'o 100 keu cawˇ ve kaꞈ 165 baꞈ g'a keu oˇ hk'e k'ai k'oˆ gaˇ ve naˉ cawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve kaꞈ cawˬ leh yaꞈ ve kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o สลาก chi hk'aˇ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐบาล ve สลากกินแบ่งรัฐบาล k'oˆ ve le k'oˆ e le. Chi ve สลากดิจิตอล le แอปเป๋าตัง hk'aw lo vuiˬ g'a ve cawˬ ve mehˍ le chi teˇ hkui le. Vuiˬ g'a ve awˬ hk'aw lo le สลาก chi hk'aˇ bon a, teˇ k'uˉ ve 80 baꞈ vuiˬ g'a ve naˉ. Hk'e te leh ngaˇ laˬ nyiˇ shehˉ k'uˉ ve chaw le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw vuiˬ k'ai ve hk'aˬ ma ceˇ le. Teˇ laˬ nyiˇ shehˉ k'uˉ. Teˇ laˬ nyiˇ shehˉ g'a vuiˬ awˬ lawn ceˇ vuiˬ ve. Hk'e te leh teˇ g'aˇ ve chaw laiˉ maˬ vuiˬ ve naˉ. Hk'e k'o poˬ ceˇ ngaˇ laˬ nyiˇ shehˉ k'uˉ ve chaw le สลากดิจิตอล. A lo ngaˬ kaꞈ vuiˬ g'a dawˇ a ve k'oˆ ma. A taˉ awˬ lawn. Aˬ meh teˇ hkui naˍ baꞈ teˇ cawˇ naˍ dawˇ leh laˇ. Naˍ heˍ le. Naˍ baꞈ teˇ ca cawˇ aˬ meh teˇ hkui ha lehˬ jaˇ leh suh shiˍ k'oˆ g'a yehˇ. Maˇ heˆ le สลากดิจิตอล k'oˆ leh vuiˬ a nyi a dawˇ a ve le oˇ ve แอปเป๋าตัง hk'aw vuiˬ g'a ve 80 baꞈ le ngaˬ kaꞈ te a nyi a dawˇ a ve oˇ maˇ cawˬ law poˬ law สลาก chi hk'aˇ bon. Vaiˇ jaˇ law le 80 baꞈ le. Chi ve tehˆ kaꞈ tehˆ sha leh naˉ. แอปเป๋าตัง hk'aw le nawˬ แอป oˇ ve คนละครึ่ง meh a k'awꞈ g'a laˇ hk'e k'o คนละครึ่ง le awˬ gawˬ e chi a heˍ le maˇ tawˆ la heˍ le. Gawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ yoˬ. Gawˬ daꞈ jaˇ le. Le gawˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ nyi k'o kaꞈ สลาก chi hk'aˇ bon a, เงินเฟ้อ ve ceˇ k'oˆ ma htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ, chi hk'aw chi awˬ peuˬ laˇ ve 13 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'aw lo le, hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ. 7 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ naˉ le hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve, hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve, caˇ tuˬ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve, dawˬ laˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve, dawˬ laˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui teˇ baꞈ, dawˬ laˬ teˇ baꞈ law k'o hk'e htaiˇ hpu law k'o, 33 baꞈ 30 baꞈ hk'e ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 34 baꞈ k'ai law mehˍ le. 34, 35 hk'e le. A laˬ hk'e 35 gaˬ la yoˬ law. Hk'e k'o dawˬ laˬ hpfuhˇ yawˇ e ve chi kaꞈ chi hk'e taw taw maˇ k'ai jawꞈ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpu chaw awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve caˇ tuˬ hk'aˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui nawˬ dawˬ laˬ cawˬ k'o htaiˇ hpu ca pa tehꞈ k'o cawˇ law le. G'a maˇ ve le. Dawˬ laˬ kaꞈ teˇ k'oˆ kaꞈ a cawˬ leh yoˬ. A cawˬ, ngaˬ hui viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ Kaˇ laˇ miˬ ve dawˬ laˬ piˇ laˇ ve kaꞈ hk'a peuˬ hk'a sheh pa leh, hk'a peuˬ hk'a sheh pa leh poˬ leh maˇ cawˬ le. Teˇ k'oˆ kaꞈ a cawˬ le. Maˇ luˇ le. Chi teˇ hkui law k'o dawˬ laˬ hpfuhˇ daꞈ law le. Maˇ heˆ k'o htaˇ k'o teˇ ha baꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ ha dawˬ laˬ ve kaꞈ yuˬ leh, g'awˇ haꞈ shaˉ dawˇ ve สลาก chi hk'aˇ bon te te hpu maˇ cawˬ laˇ k'o pa yeˇ peuˬ. Maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ oˇ ve teˇ k'uˉ cawˬ k'o teˇ ha ca cawˬ k'o ca yuˬ ve k'o oˇ ve i ve kaꞈ 30 baꞈ ve g'awˆ kaꞈ ve le a shu htaˇ k'o. Teˇ hkui lehˬ oˇ 35 ha hk'e k'o 35 ha hk'e k'ai ve yoˬ le. G'a maˇ mehˍ le teˇ ha dawˬ laˬ kaꞈ naˉ le. Teˇ hkui awˬ hk'e kaꞈ dawˇ miˬ kaꞈ a miˬ le. Pa caˇ peuˬ leh te a laˬ oˬ le. Nyi haˉ maw teˇ maˇ heˆ shu mawˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve le. Shu mawˇ kaꞈ g'a hpehꞈ. Hpu chi awˬ hk'e le, hteˆ tehˬ tuˬ mehˆ ceˇ. Yawˇ taˆ la k'oˆ laˇ. Maˇ heˆ. Hpu chi awˬ hk'e g'a yehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh awˬ moˍ shawˉ pawˍ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o. A sheh ngaˬ e jehˬ teˇ hkui k'ai leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui hpu jeˬ tiˉ taˇ k'awꞈ te cha mehˍ teˇ pawˆ k'o, a shu k'oˆ daꞈ ve yaˇ nyi teˇ pawˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ kaꞈ awˬ kaꞈ meuꞈ g'a meuꞈ jehˇ tuˬ ceˇ mehˍ k'oˆ laˇ le. Yawˇ dawˇ hkiˆ jaˇ law le ngaˬ hui a. Yoˬ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le chi teˇ hkui jeˬ taˇ k'awꞈ te cha k'oˆ ve yoˬ le chaw. Awˬ tehˬ awˬ na ve shu naˆ seˍ daꞈ saꞈ hpawˇ le shu viˉ cai leh tawˆ la-oˬ ve mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chaw g'aˇ hteꞈ hk'aˆ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui muiˬ vaˇ g'a ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e taˇ leh hawˉ caˇ peuˬ le. Tawˇ pa k'oˆ gaˇ ve hk'e caˬ shiˍ caˬ hk'aˆ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Caˬ shiˍ caˬ hk'aˆ chi awˬ hk'e taˇ hawˉ caˇ peuˬ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e pehˬ caˇ yehˇ caˇ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ htaiˍ hawˉ caˇ le caˇ lawˬ lawˬ hk'a dehꞈ g'awˆ teh a heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ le caˇ tuˬ hk'aˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o caˇ tuˬ maˇ lawˬ ve, chaw teˇ mvuhˇmiˬ oˇ teˇ mvuhˇmiˬ ca yuˬ kaꞈ shu maˇ piˇ ve, oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o, shu maˇ hawˇ ve, oˇ hk'e k'ai ve naˉ. A shu yawˇ miˬ yawˇ ceh caˇ kaꞈ maˇ lawˬ, maˇ lawˬ ve oˇ hk'e k'ai ve le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la chehˇ ve kaꞈ shu maˇ hawˉ keu laˇ k'o, maˇ hawˉ keu laˇ k'o le ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le jeˬ chaw taˇ k'awꞈ te htehꞈ ceˇ. Cawˬ ve ceˇ le hk'a dehꞈ shehˍ piˇ ceˇ. A lo ngaˬ kaꞈ teˇ k'o maˇ te maˇ te shehˍ yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve kaꞈ jaˇ heˍ leh le. Le taˇ k'awꞈ te cha ceˇ le. Awˬ lawn k'o, jeˬ cha jaˇ law k'o le, jeˬ shehˍ peuˬ a k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, leuˉ leh kaꞈ le k'awꞈ caˇ leh cha k'ai la ve shaˍ chi hk'a bawˬ. Caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ law chaw chi jeˬ g'a cha laˇ k'o tawˇ paˉ law k'o, htaiˇ hkawˇ k'o, htaiˇ hkawˇ k'o teˇ maˬ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma te kaꞈ le. Yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, oˇ vaꞈ mehˍ tu aꞈ, jeꞈ nehˉ ve hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ k'oˆ ve, vaꞈ mehˍ tu chi jeꞈ g'a nehˉ la k'o, chi nehˉ ve kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la ve le vaꞈ mehˍ tu a. Oˇ vaꞈ bawˬ ve yawˇ teˇ zaꞈ ve a hk'e k'o mehˍ tu naˇ naˇ maˇ te k'o jeꞈ awˬ diˬ peuˬ lo hk'e oˇ kaꞈ ngawˇ a k'o yawˇ hk'a lehˬ maˇ hpiˆ chehˇ k'o awˬ tehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, mehˍ tu yawˇ ve chi maˇ te tuˬ ve vaꞈ mehˍ tu chi awˬ hk'e puiˉ htaˇ tuˬ ve. Bawˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bawˬ jaˇ leh k'ai caˇ caˇ k'o zaꞈ teˇ te puiˉ cheꞈ a ma maˇ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, vaꞈ mehˍ tu chi awˬ hk'e hk'e k'o ดินพอกหางหมู k'oˆ ve, vaꞈ mehˍ tu a jeꞈ deˬ piˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o puiˉ htaˇ tuˬ g'a htaˇ maˇ g'a-oˬ naˉ. Taˆ maˇ g'a-oˬ ve le. Yawˇ taˆ maˇ g'a-oˬ k'o paoˆ k'awꞈ hk'e k'awꞈ naˬ ve teˇ pawˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui jeꞈ chi kaꞈ le teˇ nyi, aꞈ kehˉ teˇ nyi taˇ taˆ e tcuh ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve law k'o le, teˇ nyi ve awˬ hpu teˇ ha baꞈ ca g'a ve chaw 20 baꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. 20 baꞈ haꞈ shaˆ, 30 baꞈ law k'o, taˇ kaˍ hpawˇ luˬ htuꞈ ceˇ. 50 baꞈ ceh caˆ k'oˆ ve law. Oˇ ve k'o teˇ nyi k'o sa htiˇ lonˉ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le sa htiˇ lonˉ maˇ hpehꞈ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ ve law k'o naˉ, teˇ nyi ve 80 baꞈ yehˇ leh 20 baꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. Tawˇ pa te k'o nawˬ teˇ nyi ve teˇ ha baꞈ ca g'a k'o le, 80 baꞈ chaw yehˇ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ 20 baꞈ haꞈ shaˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le jiˬ cha leh jiˬ tcuhˉ suh ve k'oˆ ve naˉ, oˇ ve teˇ hk'ehꞈ law k'o le tawˇ pa te k'o teˇ nyi ca g'a ve teˇ ha baꞈ ve chaw teˇ ha 20 yehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw le jiˬ tcuhˉ suh ve naˉ, le oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve naˉ le, ca g'a ve hk'e ceh yehˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ leuˉ yehˇ k'o jiˬ cha la ve le. Hk'e k'o teˇ law k'o lo yoˬ le, a loˬ jiˬ k'oˆ laˇ k'o uˉ k'oˍ kaꞈ naˍ le, a shu kaꞈ jiˬ cha leh le, k'awꞈ caˉ leh le. Jiˬ cha kaꞈ, jiˬ cha kaꞈ shu aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ le. Oˇ cha ngaˬ hui hpu chiˇ a kuiˬ naˉ, maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, caˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. A ma te le k'oˆ k'o shu jeˬ mawˇ chiˇ a k'o hk'e, shu maˇ mawˬ daꞈ gaˇ k'o ca hpaw toˇ chehˇ k'o naˉ, hk'e k'o hk'e maˇ cawˬ sheˍ k'o maˇ cawˬ sheˍ hk'a lehˬ k'oˆ daꞈ leh, k'oˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chi kaꞈ luˬ ve shiˉ ve aꞈ te daꞈ ve chi kaꞈ laˬ ve law le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o shu mawˇ yuˬ a leh maˇ hk'awꞈ piˇ ve, teˇ hpaˍ k'o cawˬ leh maˇ hk'awꞈ piˇ, teˇ hpaˍ law k'o hk'e maˇ cawˬ ve pa taw maˇ hk'awꞈ piˇ. Maˇ g'a hk'awꞈ piˇ k'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ cawˬ sheˍ leh k'oˆ leh chi awˬ hk'e tawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ cawˬ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui luˬ ve shiˉ ve aꞈ ca g'a la ve naˉ le, chi hpaw toˇ ve teˇ te chehˇ law k'o naˉ le, shu kaꞈ te le. Chi aꞈ k'o chi aꞈ ve le hk'a dehꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve le. Lawˬ laˇ ve k'o lawˬ laˇ ve le, maˇ shu daꞈ le. Piˇ laˇ k'o piˇ laˇ ve le, chiˇ ve k'o chiˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o teˇ law k'o lo yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Daꞈ ve awˬ lawn g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ piˇ a shaˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, กัญชง leh กัญชา chi peuˬ laˇ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Htaiˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ liꞈ awˬ hk'aw lo le, chi ve awˬ hk'e hkawˇ hpiˆ cawˬ ve hpehꞈ ve naˉ, กัญชา le, กัญชา leh กัญชง kaꞈ yoˬ. ยาเสพติด ngaˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn le k'oˆ daꞈ leh le, naˆ tsuhˇ te kaꞈ daꞈ ve law ceˇ, กัญชา chi teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ te hawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hpawˇ yehˇ hawˇ ve ti leh hawˇ ve kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ hpehꞈ law ceˇ. Te hawˇ lo k'o kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yuˬ tawˆ la ve mawˬ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 90 nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teh a ve yuˬ tawˆ a ve taˍ yehˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ poˬ e ve le k'oˆ k'o le, gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ ha pa ha pa suhˉ k'awˇ nyi ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'awꞈ ha pa chi awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ กัญชา chi le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve 90 nyi biˇ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ aw le. Yaꞈ nyi taˍ le ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ le hk'awꞈ nuˇ suhˍ hpawˇ law k'o naˉ, tawˆ la awˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le กัญชา ปลดล็อก ve htaꞈ pa taw naˉ le, ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'awꞈ ha pa awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve htawnˍ yaˇ 4300 g'aˇ hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 4300 g'aˇ ve chi hk'e ponˬ laˬ htaˇ, กัญชา caˉ daꞈ ve te leh awˬ hk'e yawˇ hui htawnˍ geh ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ, ha pa suhˉ k'awˇ nyi chi suhˉ peuˬ awˇ nyi cawˇ ve. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. กัญชา dawˬ hk'awˇ te ve teˇ moˍ yuˬ g'a ve htawnˍ hk'aw chehˇ a ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le. กัญชา htaꞈ caˉ daꞈ leh htawnˍ hk'aw geh a ve hk'a peu-eˬ hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ. กัญชา chi awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e dawˬ a k'o hk'e nyi ma daꞈ jaˇ ve ceˇ k'o maˬ nyi ma sha ve ha lehˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ กัญชา dawˬ a leh awˬ nyi ma sha ha lehˬ jaˇ law k'o k'ehˉ te k'o chaw yaˇ kaꞈ beuꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, Mvuhˇmiˬ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ chehˇ sha la naˍ sheˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ehˉ te k'o nawˬ k'o hk'e le naˉ, ha lehˬ puiˉ law k'o hk'e co zuhˬ ha zuhˬ k'oˆ ve pa taw le. Hk'e te leh le, shaꞈ ca kaˇ bon a le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ tawˆ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ hk'aw yuˬ tawˆ la ve k'awˇ chi nyi biˇ awˬ ve htaꞈ pa taw, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, กัญชา chi teˇ hpaˍ le te leh taˇ kaˍ hpawˇ te hawˇ gaˇ ve law k'o, awˬ meh caˇ laˇ g'a keu ve le. Awˬ meh caˇ laˇ keu ve chi kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ mehˍ le, shaꞈ ca kaˇ bon. A ma te le k'oˆ k'o le, application awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ ve law le, กัญชา chi teˇ hpaˍ te tuˬ ve awˬ meh keu ve naˉ le cawˬ ve le. Le hk'e k'o yawˇ application cawˬ ve law. Application chi teˇ maˬ chi le, application ปลูกกัญชา k'oˆ ve law. Le Google hk'aw lo e leh nawˬ hui teꞈ taˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ lehˬ le website awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve law le, shaꞈ ca kaˇ bon a. ปลูกกัญชา te law mehˍ le. ปลูกกัญชา.fda.go.th te ve law le. Hk'e te leh le peuˬ aˉ k'o nawˬ oˇ ลงทะเบียน application ปลูกกัญชา teˇ hk'aˇ g'a nyiˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ti ve naˉ, วัตถุประสงค์ naˉ le, nawˬ aˬ ma awˬ pon ti ve naˉ, naˆ tsuhˇ awˬ pon laˇ maˇ heˆ leh awˬ hawˇ caˇ tuˬ awˬ pon laˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ g'a keu ve ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o เอกสาร g'a ve ceˇ, electronic le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˬ ma kaꞈ le, technology teˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw le liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le application website awˬ hk'aw ceh yuˬ g'a ve naˉ. Yoˬ le, hk'e k'o website heuˆ gaˇ law k'o hk'e, chi teˇ hkui chi ve nawˬ kaꞈ ciˉ chehˇ keu pehˇ leh awˬ kaꞈ nu ngaˬ ve hk'aw kaꞈ naˉ. Ngaˬ ve Facebook hpawˇ kaꞈ teh ve yoˬ le, nawˬ hui chehˇ hpehꞈ a le. Chehˇ hpehꞈ ve yoˬ le, กัญชา le, te gaˇ ve law k'o naˉ le, a hkawnˍ lawˬ kuiˬ awˬ ti naˉ le, le application website chi awˬ hk'aw lo lawˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ ve a teˇ k'awꞈ hpehꞈ keu la. Chaw ngaˬ ve Facebook law le, nawˬ ve nawˬ k'ai le. Le oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le hk'e k'o, le oˇ hk'e k'ai ve le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ ve website, ngaˬ ve website ceˇ, ngaˬ ve Facebook hpawˇ loꞈ e leh ca yuˬ e le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo website teh a laˇ ve yoˬ le, nawˬ hui oˇ kaꞈ loꞈ e leh ลงทะเบียน hpehꞈ a le. Ti ve maˇ k'oˆ le, ti leh naˆ tsuhˇ te yehˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ neˇ hui ti a ve dawˇ law kuiˬ g'a hto piˇ ve law le hk'e k'o, เอกสาร teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve naˉ le ti caˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'e k'o กัญชา chi kaꞈ ti leh hawˇ kaꞈ g'a ve le. Laˇ huˍ maˇ ehˉ daꞈ jaˇ te laˇ kuiˬ teˇ hk'aˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ กลุ่ม awˬ hk'aw lo kaꞈ keu laˇ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ g'aꞈ na gaˇ ve law k'o, สายด่วน กัญชงกัญชา ceˇ, 1556 le hk'e te leh กด 3 ceˇ mehˍ le. Chi ve htaꞈ te k'ai hpehꞈ a le chi kaꞈ le, g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ, le chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ naˉ shaꞈ chi hk'a bon. Aˬ ma te le k'o กัญชา chi kaꞈ ti leh hawˇ k'o awˬ hpfuhˇ g'a daꞈ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te leh naˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o suhˉ yoˬ kaꞈ le. กัญชา chi teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, le ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyu te leh awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve teˇ g'a hpfuhˇ laˇ k'o le, กัญชา teˇ hpaˍ kaꞈ te a nyi le, te kaꞈ hkawˇ hpiˇ maˇ cawˬ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, chi ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le k'awꞈ te laˇ tiˉ k'o, a shehˍ le teˇ g'aˇ le le k'awꞈ te laˇ k'o, aˉ k'awꞈ hawˇ g'a naˍ. Awˬ ma kaꞈ hk'e teˇ k'ai ve a k'oˆ ma le, a lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ma le, muiˬ caˇ paˍ hk'aˇ jaˇ k'oˆ shaˍ chi hk'a bon. Liˇ ci suhˍ k'awꞈ te k'o liˇ ci suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ, teˇ pawˆ avocado k'awꞈ te k'o teˇ pawˆ hawˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ ca maˇ g'a la yuˬ ceˇ avocado kaꞈ. A lo awˬ ma kaꞈ maˇ jaˇ k'o hk'e k'ai ve le. Peuˬ laˇ htaˇ maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui avocado kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a-o ceˇ mehˍ. Hawˉ kaꞈ hawˉ haˍ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le, a mawˇ hawˉ caˇ paˍ chi kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ htiˇ ve htaꞈ pa taw caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ ve k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon. Avocado shaˉ haw leh nuˇ nehˆ ve shaˉ leh shu aꞈ shoˍ piˇ ve law. Hk'e k'o shu vuiˬ caˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a le, nuˇ nehˆ k'o maˇ meh maˇ heˆ k'o le. Maˇ heˆ sheˍ la k'o hk'aˇ ve le caˇ kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o dawˇ a nyi le, a shu kaꞈ hpu yuˬ leh vuiˬ a ve chaw le, mehˬ mehˬ lehˬ g'a caˇ tuˬ dawˇ law a ve k'o ma. Mawˇ hawˉ caˇ ve maˇ k'oˆ le, shu htaꞈ htaiˇ hkawˇ k'o a chiˆ บริการ k'o, chi ve chaw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw g'a te ve maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ hui caˇ hkehˇ teˇ pawˆ teˇ dawˆ hkuiˇ ve hpehꞈ teˇ pawˆ a ceh teˇ g'a mehˍ le. Oˇ hk'e te k'o, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a chehˇ mawˬ le, a lo avocado cawˬ hk'aw hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'e taw taw pawˇ ve a mawˬ jaw k'oˆ leh le, chi ve teˇ yanˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ awˬ ve avocado caˇ ve chaw mvuhˇ hk'aw chaw law mehˍ. Le mvuhˇ hk'aw chaw chaw caˇ ve a ma te le k'o yawˇ caˇ k'o maˇ chu ve teˇ yanˇ le. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o awˬ bon g'a jaˇ ve a va hk'a dawˇ chi kaꞈ iˉ shiˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu vuiˬ caˇ leh hpu tawˆ leh vuiˬ caˇ kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve feu piˇ ve le. Oˇ awˬ cawˬ ngeh ve k'o teˇ yanˇ daꞈ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ feu piˇ k'o teˇ yanˇ le. Oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw le shaˍ te k'o shaˍ hawˇ haˍ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ ve yuˬ loꞈ la-oˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ-oˬ. Chi hk'e te laˇ k'o le haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le, a va hk'a dawˇ miˬ te leh hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ le, daꞈ daꞈ ve hawˇ piˇ le. Teˇ hpaˍ a shehˍ hk'aˬ hk'e te ve naˍ le, hpu yehˇ kiˍ jaˇ leh naˍ le. Oˇ ve awˬ k'o teˇ pawˆ ceh tiˉ le awˬ meh kaꞈ luˬ jaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ ceh tiˉ g'a mehˍ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ vuiˬ a k'oˆ laˇ k'o, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ k'oˆ ve chaw Laˇ huˍ teˇ hui teˇ g'aˇ pa taw, shu kaꞈ awˬ meh chi teˇ maꞈ ceh tawˇ keu-a leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ jehˬ taˇ shaˍ teˇ pawˆ k'o oˇ kaꞈ nu jehˬ shaˍ k'oˆ hk'e k'awꞈ k'ai naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ te te-a ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ve teˇ k'o laiˉ hk'awꞈ g'a law sheˍ le, maˇ g'a caˇ sheˍ. Hk'e k'o maˇ muˬ kaꞈ te, laˇ yehˬ kaꞈ te, ngawˆ cehˬ kaꞈ te, a vo hk'a doˇ kaꞈ te, htu liꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te-a mehˍ le, maꞈ paˍ awˬ cehˬ kaꞈ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le te-a ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ yawˇ ve ปราบปรามยาเสพติด hpaw pi k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ tiˉ taˇ te ceˇ k'o maˇ kaꞈ, neˇ hui caˇ gaˇ ve hk'a shuˍ te ceˇ teˇ ceuˬ le le. Hk'e te leh oˇ neˇ hui te-a ve hk'e le caˇ k'oˆ ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ law k'o hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ pehˬ caˍ piˇ ceˇ. Pehˬ caˍ piˇ-oˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ sheˍ law k'o hk'e hawˇ caˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve k'o yawˇ jawˇmawˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ hk'e te law k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ chaw g'aˇ hteꞈ piˇ k'ai k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hk'e shu kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ g'a caˇ jaw ve kaꞈ ha lehˬ ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve oˇ hk'e te laˇ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e chaw mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ cawˬ ve le le ga daꞈ puiˉ ve naˉ. Tawˇ pa k'o ngaˬ haˍ g'awˇ htaˇ ngaˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ htaˇ nawˬ ga laˇ ve leh k'oˆ k'o, teˇ nyi gaˬ laˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e te ga daꞈ k'ai law k'o mvuhˇmiˬ chi paw sha la ve uiˍ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la k'o hk'e nyi ma hpawˇ kaꞈ le uiˍ la mvuh la ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ law law k'o kaꞈ le ngaˬ hui le kanˉ ga caˇ hpawˇ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve ประกันสังคม naˉ, laiˉ g'aˇ le a naˍ โควิด chi te laˇ ve htaꞈ pa taw บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve tawˆ la ve maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 g'a ve a leh, saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui kanˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hpu le naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve haꞈ shaˉ ve chi maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ, teˇ pawˆ tiˉ มาตรา 39 awˬ hk'aw lo haˉ k'awꞈ สมัคร leh haˉ k'awꞈ te ceˇ. มาตรา 33 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw kanˉ tawˆ la k'o le, มาตรา 39 awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpu le haꞈ shaˉ ve chi maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon haˉ k'awꞈ caˉ leh สมัคร k'oˆ ve law mehˍ. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ suhˍ, maˇ suhˍ ve a pa taw leh hk'e tawˆ la leh hk'e hk'e te baˬ ve kaꞈ cawˬ. Le hpu hk'awꞈ g'a law teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ law k'o hk'e suhˍ a, suhˍ ve a pa taw leh k'ai leh hk'e hpu ca yuˬ tawˆ e leh yehˇ sheˍ ve yoˬ. Hpu yuˬ tawˆ e yehˇ law k'o hk'e nawˬ k'awꞈ สมัคร kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ nawˬ hui peuˬ laˉ ve hpu laiˉ hk'awꞈ keu gaˬ ve law k'o hpu ca yuˬ tawˆ e hpehꞈ ve. Teˇ diˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ oˇ ve chi hk'e nawˬ ประกันสังคม maˇ yehˇ-o dawˇ k'o naˉ nyi le, naˆ tsuhˇ hpu teˇ g'uiˬ maˇ g'a ve, maˇ heuˆ-o dawˇ law k'o, hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o hk'e, ngaˬ ประกันสังคม yehˇ leh hk'e naˆ tsuhˇ hpu teˇ g'uiˬ kaꞈ yehˇ cawˇ sheˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ a tcuhˉ daꞈ kuiˬ awˬ k'ai gaˇ law k'o le, ประกันสังคม yehˇ a shaˍ. Oˇ hk'e dawˇ law k'o hk'e nawˬ มาตรา 39 haˆ g'a k'awꞈ pawˍ e ve, 33, 33 chi hk'e paw liꞈ cawˬ ve le. Hk'e 39 chi paw liꞈ maˇ cawˬ naˉ, shuˍ yaˇ hk'aw yaw teˇ ha pa ve shehˆ ha, awˇ ha leh hk'e 32 baꞈ keu a leh hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ tawˍ ve. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve lehˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon มาตรา 33 awˬ hk'aw lo soˍ laˍ ve iˉ awˬ ve kaꞈ 12 ha pa ceˇ, a laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ leh มาตรา 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ สมัคร hpehꞈ ve law, tawˍ hpehꞈ ve law, 12 ha pa ceˇ le. Hk'e te leh nawˬ hui le kanˉ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, มาตรา 33 awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hkawꞈ ha pa awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai piˇ ceˇ nawˬ hui. มาตรา 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh naˆ tsuhˇ hpu heuˆ gaˇ ve law k'o, le hk'e k'o hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh maˇ ca k'awꞈ caˉ ve law k'o le, มาตรา 39 chi awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ yehˇ g'a-o ceˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ hpu maˇ g'a-o ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai heˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ประกันสังคม chi kaꞈ le teh a ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve naˉ le, ca naˬ ca gawˬ k'o naˆ tsuhˇ yawˬ zuhꞈ ve yaˇ paw htaˇ le tawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ le hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve a le, hpu baꞈ piˇ laˇ ve hkawꞈ ha baꞈ g'a ve mehˍ le. Yaˇ teˇ g'aˇ ve a le, le teˇ hkui hkawꞈ ha baꞈ g'a-oˬ ve le. Hk'e k'o kanˉ te caˇ maˇ g'a kaꞈ teˇ co-e le, nawˬ kanˉ te caˇ maˇ g'a ceh ceh shu piˇ laˇ ve cawˬ suh puiˉ ve law k'o kaꞈ le, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ te diˬ piˇ a laˇ ve le. Chi yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o mawˇ la htaˇ kaꞈ le yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ teˇ ha pa le le g'a ve ceˇ. A sheh teˇ hkui ve hk'e yaˇ paw ve, yaˇ paw ve kaꞈ g'a ve. Hk'e k'o, nawˬ yaˇ paw ve k'o ehˉ ca paweh ve k'oˆ chehˇ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ ehˉ paw la leh awˬ hk'e ehˉ kaꞈ teˇ ha pa teˇ ha pa hpu k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'awꞈ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw mawˇ htaˇ hpu teˇ diˬ haꞈ shaˉ ve oˇ ve kaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui a suhˉ htaˇ kanˉ lawˬ taˆ ve, kanˉ lawˬ taˆ ve chi hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw ceh tiˉ shiˍ law k'o, haˆ g'uiˇ k'ai leh haˆ ca k'awꞈ caˉ daꞈ e ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hpu keu leh awˬ hk'e มาตรา 39 yehˇ k'oˆ leh, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi 432 baꞈ keu tuˬ maˇ loˍ law. Teˇ ha pa ve aꞈ 91 baꞈ ceh, suhˍ ha pa hk'a gaˬ ceh mehˍ le. A suhˉ ngaˇ ha pa te leh hk'e suhˍ ha pa shawˉ teˇ ha pa hk'a gaˬ naˉ, 91 baꞈ ceh teˇ keu tuˬ loˍ ve shehˆ ha pa le. Hk'e k'o hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ piˍ hk'aˇ g'a k'awꞈ shoˍ ve naˉ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o laˇ htaˇ baˆ k'awꞈ na nyi sheˍ le. Le oˇ hk'e ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ le, laiˉ g'aˇ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'a cawˇ kaꞈ sho e ve naˉ le. Hk'e k'o sho paˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo ceh mehˍ le hk'a nawˉ a le. Chi kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve a lo YouTube hpawˇ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ law mehˍ shaˍ chi kaˇ bawˬ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le teˇ hinˉ awˬ ha hpaˆ hk'e taˆ la law le. Teˇ hkui kaꞈ nyi chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le nawˬ hui ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ laˬ hpehꞈ ve le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Comment teˇ hpaˍ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Mawˬ ve hk'aˇ suh naˉ le shaˍ chi kaˇ bawˬ le. Laˇ awˬ yanˇ k'oˆ leh a sheh ngaˬ hui jeˬ cha ve jeˬ tcuhˉ ve awˬ lawn haꞈ k'oˆ piˇ leh hk'e hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ a law le. K'oˆ gaˇ ve, a shu kaꞈ jeˬ cha ve cawˬ maˇ ve le le. Ngaˬ hui hk'aˬ le hk'a shuˍ shuˍ hk'e k'o hk'e, jeˬ cha ve chi shu aꞈ ca k'oˆ maˍ tuˬ maˇ loˍ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'e, ngaˬ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e jeˬ cha kaꞈ le, taˇ bawˬ. Chaw chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ leh awˬ hk'e maˇ bawˬ law k'o hk'e, mawꞈ k'aw maˇ meuꞈ jehˇ le, maˇ meuꞈ suhˍ naˉ. Hk'e k'o hk'e, shu aꞈ jeˬ cha ve law k'o hk'a hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te piˇ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui maˇ cawˬ sheˍ leh k'oˆ leh awˬ hk'e, k'ai leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ ca te daꞈ e naˉ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e, pa haˉ k'awꞈ cawˬ la ve hkiˆ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn le k'oˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, k'oˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le 265 6972 chi ve htaꞈ te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui comment g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Cawˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo hpaw nyi YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, a sheh g'aw a k'o teˇ k'o maˇ g'aw naˉ. ได้ยินชัด te mehˍ le. แซมครับ k'oˆ leh กำลังดูและฟังอยู่ครับ te mehˍ le. สุจิตา แซ่หลี k'oˆ leh เมื่อคืนได้ออกไหมคะ ce, เมื่อคืนไม่ได้ออก mehˍ le. Aˬ miˉ htaˇ maˇ g'a tawˆ. Aˬ miˉ htaˇ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ bon lawˬ ve cawˬ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ bon lawˬ ve. Hk'e te leh maˇ g'a tawˆ. Hk'e k'o นพดล k'oˆ leh แชร์ก่อนนะครับ te le awˬ bon uiˍ jaˇ. วาหวาน ce, วาหวาน วาหวาน k'o ห้วยปลากั้งไม่ตกค่ะ ce, ห้วยปลากั้ง le mawˇ ce heh mehˍ le ห้วยปลากั้ง k'o, โทรศัพท์ teˇ peuˬ haꞈ piˇ a le. Hello. Hello. Yoˬ, yoˬ. USA YouTube Laˇ huˍ k'oˆ leh, Hi, I still miss you, buddy ce mehˍ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ juˆ taˇ laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ. แชร์เสร็จแล้ว ce mehˍ awˬ bon le. น้องนิด kaꞈ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha fuiˍ laˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Con Free kaꞈ le, Hk'e k'o รัตนาคุณพรสวรรค์ k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o คืนนี้ผมกินกะลอก ce mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ lawˆ shaˍ g'a caˇ ve ce le. Kaꞈ lawˆ shaˍ faˆ htawˆ k'oˆ le, kaꞈ lawˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o faˆ htawˆ k'oˆ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o kaꞈ rawˆ k'oˆ ve le. Noˆ hpaˇ do g'a caˇ ce mehˍ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yawˇ jehˬ ve hk'aˇ sheh kaꞈ laˬ ca dawˬ la ve ce le noˆ hpaˇ do jehˬ. Chaw nyi mobile kaꞈ le, na ceˬ kaꞈ nyi ma suhˍ feu laˇ awˬ bon le, a haˉ liˇ kaꞈ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. เมื่อคืนออกไหม เมื่อคืนไม่ได้ออก mehˍ le hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Chaw paˇ ve Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ laˇ ve le, laiˉ hpawˇ kaꞈ nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ maˇ laˬ ce le, la paˇ awˬ kaꞈ maˇ laˬ le, haw ve suh laˇ yoˬ ce. Laiˉ kaꞈ le bvuhꞈ a laˇ ve le, a sheh htaˇ taˆ la htaˇ g'a mawˬ a ve le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ naꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ce le. Laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Haiˉ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le. Haˉ k'awꞈ taˆ e le maˇ mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce hk'aˬ hpawˇ le naˍ le. Shaˉ hkiˬ shaꞈ meu e k'oˆ leh k'awꞈ kaꞈ leh naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le k'awꞈ hpawˇ leh naˍ. Awˬ na k'awꞈ taˆ e le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haˉ k'awꞈ taˆ e le สวัสดี ce สวัสดีค่ะ le. မင်္ဂလာပါ k'oˆ mehˍ le. Teˇ hkawehˇ sha ve, shu k'awꞈ yaw laˇ maˇ k'awꞈ g'a hk'awꞈ g'a le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ mehˍ ce le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ, oˇ ve aˉ hpehˇ g'a caˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ, a suhˉ htaˇ k'awꞈ g'a caˇ k'oˆ e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ laˇ ve le. Nawˉ hkiˉ awˬ chi aˉ hpehˇ nawꞈ jaˇ awˬ lawn le cawˬ hk'awꞈ le. Ngaˬ ve k'o hk'e, aˉ hpehˇ, aˉ hpehˇ awˬ ngaˬ pi aˉ hpehˇ te ve awˬ hk'e, teˇ chu e hk'e hpehꞈ leh hk'e, awˬ viˉ kaꞈ viˉ awˬ lawn teˇ chu e te leh le, teˇ chu maˇ heˆ teˇ jaˆ k'o teˇ jaˆ e. Hk'e te leh awˬ viˉ teˇ chu awˬ chi suhˍ law chi hk'e ceh ve. Hk'e te leh hk'e awˬ viˉ kaꞈ suhˉ lehˬ te leh awˬ hk'e, ha k'aˉ lawˬ lawˬ te aˉ hpehꞈ awˬ lawn. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law k'oˆ ma le, iˉ kaˆ maˇ ca peuˬ e leh le. Iˉ kaˆ peuˬ yaˇ maˇ cawˬ le, k'ai k'o iˉ shiˍ tiˉ te chehˇ leh. Haˉ k'awꞈ taˆ e le. Nyi ma suhˍ suhˉ ve ehˉ teˇ teˇ le shaꞈ ca kaˇ pa cawˇ jaˇ mehˍ ce. Cawˇ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ oˬ ce mehˍ le, chi hk'e jeˬ cha ve. สวัสดี saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma ce awˬ bon uiˍ jaˇ le, haˉ k'awꞈ taˆ e le maˇ mawˬ le. Mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw laˇ ve mehˍ le, maˇ g'aw laˇ ve chaw maˇ mawˬ leh maˇ g'aw laˇ ve mehˍ le. Yaˇ heh k'oˆ leh ฝนไม่ตกเลย ce mehˍ le. ช่วงนี้ a hpaw caꞈ nawˬ k'oˆ leh ช่วงนี้อะโวคาโดโลเท่าไหร่คะ ดีเจ Maˇ suhˍ mehˍ le, laiˉ kaꞈ laiˉ hpu te chehˇ mawˬ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ mawˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ดีเจ awˬ hk'e coffee g'a caˇ ve ceh yoˬ le. Ngaˬ mawˇ maˇ nawꞈ e leh le. Ngaˬ ve kaꞈ maˇ nawꞈ sheˍ leh le. Laˇ oˬ yaˇ caˍ laˇ ve hk'aˇ suh g'a caˇ chehˇ a mehˍ le. A suh teˇ suhˉ k'o Laˇ oˬ yaˇ maˇ heˆ le, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ yawˇ kaꞈ shiˍ a ve le, mawˇ haˉ do hpawˇ chehˇ ve, meuˇ hk'awꞈ ve yawˇ ve teˇ cehˬ nawꞈ law ceˇ hk'e te leh yuˬ laˇ law le, nyiˇ suhˍ a miˉ htaˇ g'a caˇ le. มาแล้วครับ ce le yawˇ k'oˆ leh le, yawˇ k'oˆ leh มาแล้วครับ ce laˬ oˬ k'oˆ gaˇ ve le. A moˍ le naˍ le. A lo k'ai vuiˇ oˬ law mehˍ le. K'ai vuiˇ jaˇ oˬ le. Vuiˇ jaˇ oˬ ce k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a cawˇ le a sheˍ teˇ haˉ k'o. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'aw hk'aw leh oˬ le. Teˇ hkui teˇ k'aw leh maˇ k'a g'a. Ngaˬ chi taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ tawˇ g'awˬ yaw leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ maˇ g'a chehˇ laˇ kaꞈ hpaw nyi chehˇ ve mehˍ. Nawˬ teˇ ca awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Vuiˇ jaˇ oˬ laˇ. Suhˉ ve ehˉ te mawˬ ve mehˍ le. Suhˉ ve awˬ ha laꞈ ma peuˬ awˬ ha juˆ taˆ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha juˆ taˆ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'a shuˍ yoˬ. Chi a sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haˍ ve le, chi nyi cehˇ leh haˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw a ma te kaꞈ g'a shawˍ caˇ, g'a shawˍ yehˇ ve mehˍ le. Peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e le te maˇ hpehꞈ mehˍ. Hpu shi yehˇ ve kaꞈ le chi teˇ hkui. Awˬ to mi naiˉ, mi maiˉ. Haˉ taiˍ lo, haˉ taiˍ lo le. Le, shaˍ chi kaˇ bon ngaˬ nyi ma maˇ g'a miˬ le. OK, maˇ moˍ shaˍ chi kaˇ bon. ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ไง nawˬ teˇ pawˆ teˇ hpaw k'o maˇ moˍ ve a chi nyi. Le, chaw teˇ hk'aˇ nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le, nawˉ hkiˇ awˬ le. Maˇ mawˬ ve baˬ-oˬ ve a. Le te te feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Feu laˇ chehˇ ve teˇ te kaꞈ feu laˇ mawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ saˍ laꞈ-oˬ, heh te lehˬ g'a ve hpu yuˬ leh awˬ kiˇ k'awꞈ geh aꞈ ceˇ. Heh te a ve hpu yuˬ leh awˬ kiˇ k'awꞈ geh aꞈ ceˇ. Heh te ve maˇ g'a taˍ sheˍ mehˍ le, chi teˇ hkawꞈ lo htu te teˇ yoˬ. A ma iˉ shiˍ te ve le ceˇ, maˇ moˍ suhˍ le. Maˍ paˍ ceˇ a lo hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ te a ve le. Maˇ moˍ. Suhˆ meuꞈ kaꞈ chi te a. สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ ceˇ chehˇ sha chehˇ awˬ meh ceh le awˬ mvuhˇ buiˇ shiˍ le. Le saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ nyuˇ a leh yaˇ nehˬ hk'a shuˍ yoˬ neˬ ceˇ. A lo awˬ bon jaˇ nehˬ awˬ paˇ chehˇ awˬ k'oˆ teˇ nyi chehˇ leh caˍ laˇ ve yoˬ. A lo chaw hk'e k'oˆ le, maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la mehˍ saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ nehˉ hk'awꞈ k'o guˇ laꞈ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ ca hkaˇ bon nawˬ maˇ mawˬ ve nyi suhˉ gaˬ ceˇ le, maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Laꞈ paˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ meuˇ paˍ hpawˇ haw jaˇ ceˇ le, meuˇ paˍ hpawˇ kaꞈ meuˇ paˍ gaˬ ve mehˍ. Ceˇ haiˇ mehˆ yaw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ caˇ laˇ maˇ geh mawˬ le, 40% ve hk'aw le. Venˇ paˍ pawˇ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ le, maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ nyi mehˍ le, mehˍ liˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Chehˇ sha chehˇ awˬ mehˍ ceˇ le, mehˍ liˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Laˇ hpuˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ naˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ te te leh nyiˇ nyiˇ kaꞈ feu laˇ law le. Kaˇ daꞈ ceˇ le, maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Maˇ laˬ ceˇ, toꞈ niˆ nawˬ e ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'oˆ le toꞈ niˆ nawˬ e. Meuˇ paˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ, haw jaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo yaꞈ puiˉ mehˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ mawˬ maˇ le saˍ ca hkaˇ bon a. Kaˇ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Chaˆ ceh leh awˬ hk'aˇ ceˇ, law na ve mehˍ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, a lo le comment feu laˇ ve mawˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ. Hk'a caweh le teˇ g'aˇ le k'o tcuhˇ caꞈ a mawˬ le. Oˇ leh sheˍ law le saˍ ca hkaˇ bon a. Chaw hawˉ k'awꞈ g'awˬ yaꞈ nyi le. Pe to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. สวัสดีครับ ceˇ. Hehˆ paˍ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ law saˍ ca hkaˇ bon g'a puiˉ le. Teˇ hk'e sheˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ laˇ ceˇ. G'a jehˇ gaˇ ve mvuhˇ shawˉ k'awꞈ ngaˇ naˍ liꞈ tu a ve mehˍ le. อ๋อ เน็ตไม่ค่อยดีทุกวันค่ะ โป้งหนึ่งค่ะ โป้งก็ดีค่ะ ceˇ. Teˇ hkui k'o daꞈ, teˇ hkui k'o maˇ daꞈ k'oˆ a ve hehˉ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ na gaˇ ve yoˬ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ chaw liꞈ hkawˇ haꞈ jaˇ ve, saˍ ca hkaˇ bon nawˬ hk'a dehꞈ k'a maˍ piˇ. Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw liꞈ hkawˇ law ngaˬ nyi a ve le. Awˬ meuꞈ jaˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a maˍ piˇ hk'a leh na. Huiˍ hkaw monˇ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Huiˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Yoˬ laˇ, huiˍ lonˉ hpawˇ le paˍ saˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ ceˇ. Daꞈ jaˇ le. Huiˍ taꞈ hk'aˆ ceˇ, ciˇ maiˍ a hpeuˇ dawˇ shaˍ kehˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Dawˇ shaˍ kehˍ kaꞈ maˇ gaˬ mawˬ mehˍ nyi ma haˍ le. Ngaˬ uiˍ la kuiˬ naˉ, หมู่บ้านในฝนตก ceˇ le. Hk'aˆ na e hk'aˆ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Meuˇ naꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ mehˍ le. Haiˉ haiˉ le k'oˆ peuˬ law le. Oˇ hk'e le, k'awꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, nyiˇ g'aˇ nyiˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ca hkaˇ bon leh na hkaˇ bon kaꞈ zuhꞈ e shaˍ mehˍ le. Tehˉ tehꞈ te yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ baˬ le shawˉ naꞈ k'o, ngaˇ naˍ liꞈ k'o g'a k'awꞈ tu htaˇ gaˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.